kali ini saya akan melakukan percobaan tentang penyerapan bunyi dan pemantulan bunyi. Oke, jadi bahan-bahannya adalah ini ada kertas karton. Saya sudah gulung membentuk tabung. Digulung membentuk tabung. Buku, ini buku disusun dulu ya. Susun dulu. Dua susun ya pakainya. Oke. Gabus, piring plastik, piring kaca, piring kaleng. Oke, dan yang terakhir jam dinding. Jadi di sini karena aku nggak punya jam arloji, jadi menggunakan jam dinding karena tidak ada arloji di rumah. Jadi susun dulu. Oke, jadi kita akan mendengarkan lewat tabung ini. Oke, mendengarkan. Sekarang menggunakan gas lagi. Oke.